Il pressa sur le bouton de la télécommande et demeura immobile. Un air confus se faisait entendre. C'était une mélopée sinistre qui lui était connue et qui résonnait si doucement qu'il était difficile d'en saisir l'esprit. Cette musique! Kenshi sursauta avec fracas, le sang glacé jusqu'à la moelle. C'était elle, c'était la musique de la dernière fois. Elle était revenue. Tentant de retrouver son calme, Kenshi écouta, encore, et la mélodie se fit plus audible. Il était frappé de la profondeur solennelle qui s'en dégageait. C'était un air d'une tristesse sans nom, un air de lenteur et de pluie, d'adieu et de gloire, d'oubli et de mort. Un spectre qui lui chantait toutes ses plaies et plus encore, et qui le touchait au plus profond de lui-même. Le jeune homme appela Mortimer, convaincu que le patron pourrait à présent l'entendre, mais celui-ci était bel et bien absent. Cette fois, la musique ne cessa pas au seuil de la porte de la chambre 24. Kenshi frappa sans relâche, mais personne ne lui ouvrit. Il finit par crier, exténué. Il demanda au musicien de s'annoncer, il insista pour qu'on lui réponde, il implora pour que l'on fasse cesser cette plaie, que l'on fasse taire l'instrument. Mais il n'obtint pour réponse que le bruit haletant de sa propre respiration et les incessants va-et-vient du violon. Il posa ses doigts sur la poignée, mais il n'eut pas besoin de la faire pivoter pour savoir qu'elle était verrouillée. Se sentant mal à l'aise, Ken s'agenouilla. Il aimait la musique, il l'avait toujours aimée, mais il la haïssait à en mourir à cet instant. Il haïssait l'incroyable pouvoir de la musique, roman qui ne s'écrit jamais, mais qui dépasse tous les mots. Il voulut sortir, contempler les étoiles, fuir cette douleur-là, mais il était ici, à boire cette litanie, ces accords, les râles plaintifs du violon qui mourait sous l'archet. Une malédiction. Plus il l'écoutait, et plus la musique devenait un cri profond et pénétrant, un cri en ré mineur, une arme qui traverse, hante, ensorcelle. Ken laissa la violence de la musique pénétrer sa chair, ses os, jusqu'à ne plus savoir, plus rien.